audio please off khat bagade co-host ro Mark ini praktik bahasa. Bos ko tam sa. Sarap. Oh, Damilo. Yes. Sing time ni kulung to habla jorana. Ya sa. Tanglay tamay mo sing ka ba? Lacha kokre. Not nung by Hamilton nong speaker no off khalega je masa. Interfere to. Doke. Damilton nang jorana nai maka. Bin speaker abu khalega to mute. Okay, agak sang panda sang ciangman bakak thanglai sanai. Sini kathang kaitor kaplasa kaitor no belai khano jora kaham ni bagi hambai maro tana naithok sanja kaham rufika haino hai tini sing makhang keseng khalai sing joto sini zoom apps ni bisingti khalai sing tini joto hasal tongphano sing gana haikena sing malai mankha sing makhang nuglai mankha mukhang nuglai bo tonglayo obong khalai ambai no belai belai kha sing tongthogo sing mo haike panda man bagi ni sini kaitor sini bisungo tongo tai sono khairugui tongo sono hamjagui tongo bini hamjakma bini khairukma sing manwa bagino sing tabu haino hama manai kathang ngei sing tini ojora kamna hai manpiro amani sini kaitor no sing ojora belai kana hambai maru bosono asuk hamya jayani bisungti khepano bosono naithok khlainai tini o jora ka hamru pika ang ojora no sini Dikon Horinath bolaino tongo bo pandani bagui suri jangnai nengtheng sini Dikon Horinath ang nono ojorano ya pharo Audible da. Surya. Suhasaka tungna megna pakai to nono jara belai ham. Kai tormini hamare bai os hanjo jarawa বিশেষ খালি जों दिनै जों मिटिं नि बिसिंथि खायै कायतो नों जरा खिसिया फनानि फलानि फान बेखे नों जों बुक जानो कुप्लं खायरै दं ठीक अमा हायके न तिनि न सालब ओ जराव कायतो नों हामारि खायदे तिनि पान्दा सालंनाय ताय तिनि जे एलेमि जे कक्तु बनाय निनि फलानि फान बेखे नों बनो हामारि खायदे लिड खायदे ते पान्दा चंमा थे सुरगल पाया sak jora te nuk joy na rekha lit khaide ne jisu kristo ni mung ba phakai to nin thani suri san amen belai hambai sini Dikon Horinath no bo panda ni bagai naithok khalai suri wi cheng rekha o jora no sini present worship ni bagai sini masang khakchang tai samai norok no o jora no ya pharo Jotono sari kaham tai belai no hambai o jorana bagai faidi sengkai tono lob lainai ang kisayang mood khai dongmase co-host rong norong no naisidi faidi hake sengkai tono lob lainai seng puila resab lainai tei tortei sumbelok masingo Sumbelong masingo ani fola leng sukha
Lenglatai saklom hatayo Bugranot lang jadi Ani bugranot lang di Cruz bufang ni saklomo Mini hamzang maniyang bay Bugranot lang jadi Wana makamani bisingo Nini Cruz novnog sidi Arobo ang tong na chungo Bugranot lang jadi Ani bugranot lang di Cruz bufang ni saklomo Nini hamzang maniyag ba Bugranot lang jadi Nay di bugranin matang maro Chinikak jang pairere O fola tarberay faidi Bugranot lang jadi Ani bugranot lang di Cruz bufang ni saklomo Nini hamzang maniyag bay Bugranot lang jadi Faidi heke seng tetang sarsab lainai seng sab lainai osubrai ang nono hambai ro human no Faidi seng lob lainai kaito no Osubrai ang nono hambai ro O kaito ang nono lobai re chabo Osubrai ang nono hambai ro O kaito Sensar bay no ka senam bay payay senam ka nang bay ko solke Sensar bay no ka senam bay payay senam ka nang bay ko solke Ambay no no ambay no no ambay Manuel no no Hambay no no Hambay no no Hambay Manuel no no Osubra ang nono hambay reo O kaito ang nono lobay re chabo Osubra ang nono hambay reo O kaito ang nono lobay re chabo Hambay hai na hai ozara no tinin tuifang no yafar Belai kana hambai sini musang kaksang mo Nang ojorano nawai nei kaito no lobui nei Resam mong kai ni suno khana rekha Kaito lobjago tai kaito nin thani bote bo hamari ruthum Faidi hakasang ojorano sini musang kathar suno no yafaro
ice breaking session ni je katal sung tubu laimeni obo tauksini kathar bo obo no jorano nanai obon bagi aman kathar no jorano ya pharo hanya hai joran bagai hamba ya pharo sini tifangno te sini takuk Stefano ano ice breaking session ni bagai conduct hanya ni bagai tinini salo ano songkha belake hamba ya pharo phari ke seng asuk jora kolok na lagi lag only 5 questions hai ke ba kai base ang sungmung khainai phari seng silaine omon bising tei ang te koinai sini jara bible expert no norok answer manfano norok sayawi tondi ulo seng kebo answer rimai angke seng norok ni help manai seng theologians rok sini logi tong hangke answer man khangke norok kisa ta sadi ulo in case kebo sini participants bising mai angke seng norok no answer sanai phadingke ang koinai sini taku Stefano screen share khane bagai first question norok nukuna screen no who is the person whose strength lies on his hair koborok ba inge right answer sin taku khakjang saka ang koborok ba question interpret khaimaliya but answer man kasang bilake hamai sin taku khakjang no No question payasak actually no answer taradi ang sayable sabjang saga yakti sardita yakti sawo sare answer sumarliya sabo sab answer saka ba ang saya kubla answer sorry angke khakjang ni se no problem Manai rok Next to time- yakti sateng je sapano answer thang jotono chung saimanai sab answer man yak second sing Norok nong ni microphone rok mute on by je answer manai je pro answer nan bagine sini dak thar jor ruan norok afro borok by translate klaibe asa kebo answer tar sure yes ang question no koborok by sanai mani sasu yawi no answer ri khak anyway kokrei next ni bisingo te next question no onke ani question pa sak answer tar ready hari se next answer question riya khupo tasing ha sang riya bla answer khakjang ya te khoroksa saka amang khana kata have a answer ka please find it out abo sabo bala ka saimalia amunur siriglia but answer simi khana rika okay bumu kisa sadita je sanai je sanai bos ma sasinai sabo answer ka thai bumung kisa sagadi ai pohor okay ai pohor belagan hambai belagi hamaya okay next question second question lorok screen nugi tonghana who prays 3 times a day in Bible mane khoroksa borok bo salo white tembo suribu sini Bible sengmano khoroksa borok bo white tem suri mani Bible o borok sabo ang khoroksa borok ni yak nukha ai pohor bo yakti sakate kebo ai pohor barete kebo yakti sanate tong norok u jaga share tau why chan bar answer lai chance rimang galak because pasta question tong ba enga Okay. ba pohon no belai hambai Hamilton answer sasri nang sabo Daniel. right answer belaki hambai sini takuk Hamilton no Daniel sini Bible sungnugo Daniel bo salo white tem suri mani next question the last book of Old Testament semai kesamni paithak ni bijab bobo norok raise your hand claimano norok yakti semano Malaki right answer nini mung sagari kisa Eli okay right answer nugliang yakti English by semana Malakai Malakai okay sing 3 questions by kya tai 2 questions tongko jara tabu jara answer ya ko norok ni bagi singnai jara rejak please
Noro man phano ta sasri answer. Okay, next question was Stephen. Share kaya mana mangka? Phaya kunu giya ku. Question display giya ku. Angka na? Angka. Okay. Which is the shortest verse in Bible? Name the book, chapter and verse. Mane sini Bible ketharo सबसे 12 verse. Verse 35. Sorry. Bahasa kedi. Ang paya ko. Ang question paya ko. Mane ani question ka hai सबसे 12 verse. Sini Bible ketharo tai bo chapter mane bo boy ni bo bijab ni tai bo verse ni. Ili dangka. Thajung answer kana. Nang thajung answer khable. Thajung answer khable. Tabuk zara answer ya khurung bagai do. In case kebo answer mai hangge no chance nai. Okay, Piyush. Jisu kap ka mani about John ni. John busuk ni sasri kisah mang hangge sasri. Chapter to family ya tam ke John ni simi sama Okay, ya. Okay, sing tek khorasana sing joranai do nang samane abo thing no tongo Jisu kap mani. Mane Jisu kap ka English by ke Jesus wept. Tabuk all next question second part question sab Simon. Kya sai jaman jara answer nai rok bade. Chapter and verse. Chapter and verse mane bo bijab ni abo bo bijab ni te bo chapter te bo verse. Shortest verse सबसे 12 cook verse sini Bible ketharo. Kebo Elino zara rimam phi kankale. Okay, yes. John chapter 11 verse 35. Yes, right answer. Correct. Right answer. Well, I can know. Hamai sini bukuk Elino. John chapter 11 verse 35 of Sangmano. Jesus wept heke Jisu kapka. Okay, last question. Stephen. Pura phai kya? Na kardi. Last question. Zara answer rezak roktar khudi do. Zara riya khorong bagai. Shortest book of the Bible. सबसे 12 cook bijab sini Bible ketharo. Boy ni mung koita chapter tong te koita verse tong. Abo sairi siri. Shortest book of the Bible. Mane sini Bible kethar ni सबसे 12 cook bijab. Sab Simon. Alin. Okay, sin takuk Alin na zorar sinai. Semua answer sendiri. Damil tani yak te hazak no. Tini ni je host ni, moderator ni. Sini takuk Olin, tadi yak ditisa. Okay, sini moderator sasri answer. Second John. Salia. Wrong. Jude. Jude, only 35 verses. Tara te kaisa boy to mo abo ni saban converse. Te bo aman sai Jude sai te kisa tongku. John ni only 15 tabat tong. Second John 12 से 12 बोला था. Omo kisa controversial hajing sinai. Second John only 12 verse. No verse. The second John no 13 ta tong. Ke third John ke 15 ta verse. Yes. Okay, second John nang kata answer. Yeah, second John. Alaka no chapter, only verse 12.
Jude boy. Second no. John. Stephen. Eh, Dia bawa seng tahu. Aku kasih nasi lah. second John, second John. Second John. Seng answer tu memang. Answer zat belasoro. Answer zat belasala Obadiah nih. Yeah. Obadiah Now, one according to the chapter. Hebrew Bible. One chapter 21 verse. Do. Inke Jude hajing da marks kamani Jude inke only bini 24 verse tunggu. So Obadiah se mane shortest kalai bata Jude by sukangka. But second John is sakat hajing go. Second John only 12 verse. 13 verse. 13. But abono seng abo khai jaman ba. Mane first John, second John, third John abo to kaisa. Okay. Abno book ni marom nai because the Bible 66 book ka book ni rom jabo. Book khobja go. Anyway, okay. Belakya hambaya faro sini participants from seng silaikia o kaiba question ni bisingte khakawo next session next sini service o sengtia bo sengmanan hne o ice breaking session ni bisingte te hambaya faro sini tako Stephen obo omha activities hakeba creativity to haimani bagai hake phari angte jora kolok na liya hambaya faro jota participants from no yang hanya hai sini tinini ipano ya faro Belai kena hambai sini musang ketharno bo ojorano naithok tui duli chapmani bagai kaisu kuisu belai answer kelai ni bagai baksa baksa phat phat dati rijak ma haing jakhana baksa jara common kelai nei rok ngake kaisu kuisu ngake belai common phano abo baksa sia tongo te abo bising ti khalai jeng simung rogo mankha an bagai oma haike je jeng belai common question phano jeng silayan nangman bagai seng mohai question dok ba semung rok seng tu bulakya ti abono kifili seng kabangma kifili salakya te abo hakena seng siaro kaisa kucho tongman phana seng tini siman kha amai belai kana hambai o pandana naithok khlai ti duri saman bagai seng baskangni sapto bahina seng mohai kana seng tebo naithok kaham seng semung rok tu ban hneni ang pojo khlayo tabuk ojorano sini musang Hamilton ya faro Kathar Bible for 9 bagai. Belaikan hambai tinini ti fangno zorar mani bagai. Ang porinai Ephes chapter 5 verse 1 isimi 21 jara. Ephes chapter 5 1 isimi 21. Kok bokhrago sijak tongo pohoro tong mani. Norok kaitoni khajama busa engkhaba bohai engna khlaidi Kristo jungno hamjagai kaitono hamjagrunai satrai motom bai mera ratharja khai chini bagai bo sakno ruma hai norok bo boino hamjagai matoknai norok kaitoni borok engkhaba norok ni bisingo boidali baidala ni kok tomung sitra ni kok phia khamai mani kok kasalaina kokrei kok sitra kok nangyate kok labra samaro norok mujanglia hai ingyawoi norok kaitono se hambai rethai klayo norok omono sawai mansukdi buitala engnai tongmung sitra tongnai eba khamainai borok bo Kristoni bai kaitoni hawo habanta manglak kok nangya sawoi kebo bai lamata koro rjakdi katsai omoni bagai no kaitor bini kok na yarokno jole jagai yago sunai abo baino abo tei bororok baita tongdi norok agi munakmawo tongmase tamokhe tabo Kristoni borok engkhaba pohoro sok paikha abo baino pohorni borok haikhe norok tongna khlaidi tamni hunba o pohor engkha joto kisimni kaham joto kisimni
Hamilton ni the connection hamya. Koroksa pori complete clear sini. Ang pori suan angka. Nak kerja ni network kami yang itu kan. Okay. An kurang dah kena. Kena hor. Ang pori kita an network disturb mengenai apa kadang itu kan. Borok tap klaimani, borok tap klaimani asamurok no salai na fano belai lagi macam sa. Bebak mana no pohoro bebak kok kere ang pori suan na boni ngene. Verse 6 kok nangya sawi ke bobai lamata koror jagdi. Katsei omoni bagino kai torbini kok kna yarok no joli jagai yago sunai. Abo baino obotui borok rok bai ta tongdi. Norok agi menagmao tongmase. Tamoke tabu kaitorni borok ungkaba pohoro sokpaika. Abo baino pohorni borok haike norok tongna klaidi. Tamni hunba o pohor ungka joto kisimni kaham. Joto kisimni sutrang te joto kisimni kubui manirok kebangke rupainai. Verse 10 tamo klaike subrai hamjakno abuno sawi manna naidi. Verse 11 bororok klaimani abotui chugya samungrokno klaina kok kerei. Abo ungka menakmani samungse. Abo hai klayawi abo rokno se pohoro tubudi. Verse 12 borok tep klaimani a samungrokno salaina pano belai lajima singsa. Verse 13 bebak manino pohoro tubuke apuru aborok sabotamo pang ke nukjagana. Verse 14 tamni hunba mungsasuk pang ke nugjak keno abo pohor ungka. Abo baino omo hai hunei sajaka. O muktrei tangjak sisadi. Tangai bachadi. Haike Kristoni pohor nini saka klainai. Verse 15 abo baino norok bahai ke tong abo no se kaham ke naidi. Siarok haike ta tongdi. Sinai rok haike tongdi. Verse 16 lama man ka hengke tayakardi. Tamni hengke omong ka molhamya. Butwatang di tamoke kai tornorok no tamo klaina nai abono sina nai di. Verse 18 anggur butui pegita tongdi. Abonorok no sokomor nai. Aboni slai pholabai kobol jakdi. Verse 19 lob mungtei ricap mung kathar bai norok kiching norok kok salai di. Bukha bisingo subraino lob tutui ricap mung ricap di. Verse 20 bebak ni bagino apha kaitorno sini subrai Jesu Kristo ni mungai hambai remang tongdi. Verse 21 Kristo no norok suriwei tongma bai norok kiching norok kok knalai di. Hanya hai ojorona ang tipangna yaparo. Norok joton nakardi sineng belakana net hamya. Kurang da kena ho. Kena ho itu. Okay, hake ojorano taya selog dia. Hepon hambai maru Stephenobo sini Hamilton ni network belai kan hamya ngi tangka. Te ani bohai no condition tongo. Hepon nang abono jorar manjui Bible complete klai ke pori taniwo kaitor sono cobateng nonok cobateng. Ojorano sini tini ni kok sanai sini dikon sukola bona ang ojorano ya perdiru. Ano audio. Igolda. Takana. Yes, kanai tongo.
Belaikan hambai sini supra yang kai terno ojora kaham semua jotono norok no sini bugra jisu ni mumbai Zoom meeting o jotto manjak nai ani Kristo ni apukti boksono kawai lamsono te ani nukung ni amjak mong te kapukti sini je Zoom meeting mani paloka mas daga ka ang tik dimas roka kana Zoom meeting klaimani ang Ogia hake salsa kona missing ya kona ang manjago missing ke paisa bawani ro jaspanang tem semua hake tabung ni je dia ni missing te jeng jisuni ok bai kereng lai tu mano kono chini kaisa set kaitana galai hambai mo hake chino mo hai paili a jora kono joto no mo hai ni missing te chino kereng ayam joto no te hambai ya for chini ta pu Stephen no bo tini ano kaitu ni bo joto ngai nanya ni bagai je ano ya parka kono te hambai ang norok no kaitu ni ko sana ni nei je kami sanai wan sugo norok abahai norok je expect hema ni hai bungi ya bo ngi mano tambagi ha ke kaitu ni ko abo boni ko no cheri sanani abo belai kutuk tamni bagi ha ke school of rengmani tesa lai aro different abo class wise borong ni same age same standard abon bagai borong nani lai klaisa kaitu ni ko sanani ke aro different abo to standard puri lemani simani abon bagi no kaitu ni ko sanani belai tugo abo kaitu ni ko abon bagi tibu tugo ko kurei ang tininoro ibaksa kaitu ni ko je sachingo ko kaitu ni ko puk tangi thanga abono na ni noro ibaksa wansok lainnya dipakai wansok kan abon tini chen srapcha angsia sujoratei ang nayane 15 থেকে 20 মিনিট বিসিনো পাইনানি কারণ চিনি তাবো আসুগৈ খানাই দংনানি জরা গালাইনো আবং জাগৈ বররক তুমিমিয়া চিনি আবাহাই পেশেন্ট ক্রিকেট দাবো आंबो आंसागबो আবাহাই ওয়াং জরা আসুগৈ দংমালিয়া আমগে आं नायनाय 15 থেকে 20 মিনিট বিসিনো পাইনানি তাंगै हाके जों बख्रि कक साइजोंनो जों जे बाइबलनि कक जे खुब दांनाय tangi thanga amoni bagi no orok sabai sajangnai mungsu bukri amoni bagi phaidi ang mono no tini jotoni bagi ang mansumai ang hain hai jotoni bagi palke ang toisa puri phinai ifis mothano pol kaideni ko phurengnani a kok no ang puri jotoni ngai ang toisa puri nai pas ek nisime ek uijo norok kaitoni khajama bosang khaba wahai ngakhai Kristo jungno hamjagai kaitorno hamjak nai satrai motong bai mera ratharjak hai chini bagai bo sakno ruma hai norok bo buino hamjagai matong norok kaitoni borok khaba norok ni bisingo sinal chuta kok samung chitera kok pia thamai mani kok kasalaina kok rui kok chitera kok nangyate kok labra sama rokno musanglia haingai norok kaitu no se hambai ro thai klayo norok omo no saiman subdi sinal chuta ngai tomung sitra tongnai eba khamai nai borok khamai male abo takjak mutai no suri ma haise o Kristo ni bai kaitu ni hawa haban tamanta kok nanja sawi kebo bai lamata koror jakdi katsei omoni bagino kaitur bini kok khanayaro no joli jagai yagul sunai abo baino abo tui bororok bai tatongdi norok agi manak mau tongase tamu ketabo kaitu ni borok khaba ora sokai kya abo baino
pohorni borok haike norok tongna khlaidi tamni hinba o pohor angkha joto kisimni kaham joto kisimni sutarang te joto kisimni bui manirok abangkhe rokhainai tamo khlaike subrai hamjakno abono sai manna naidi bororok khlaimani abotoi chugya samungrokno khlaina kokroi abongkha manakmani samungse ahai khlayai aborokno se pohoro tubudi borok tep khlaimani asamungrok salaina suda belai lasi misingsa bebak manino pohoro tubukhe apuro aborok sabo tamo phang ke jagane tamuni hinba mumsasuk phang ke nukjakha kheno abo pohorangkha abo baino omahai hnoi sajakha o mukri thangja sisadi thangai basadi hake kristoni pohor nini sakak lainai abo baino norok abo haike tong abo se kaham khenadi sia rok haike tatongdi sinai rok haike tong lama mankha hinke tayakadi tamuni hinke omo ta mol hen buto atangdi tam ke kaito norok no tamo khaina nai abo ngaidi angor buti phegei tatongdi abo norok no sokomonai aboni sai pholabai pholop jakdi lomung tei rechamung tutharbai norok kiching norok ok salaidi bakhabising go subraino lop tutui rechamung rechabdi bebak ni bagai aba kaito no chini subrai jisu kristo ni mungoi hambai rumang tongdi kristo no norok suri tongmabai norok kiching norok ok khnalai ok purmeni bisingti oro chini chungni timo manjangai chok to takuro ka kaito tongka hamari khlaide amen ang suri nai subrai kaito no na hambai chungno jora ka hamka o jora mani ne chingtabo no o media ni bisingti ke chungno bangma jaga tongmini chungno tabo suri mano nono muito khaimano min boxing khaimano chin bisungo tongpedi opok muni ni pok cheng businani abo chini thani aswar ke chunga aswar di a wisdom ready a discerning knowledge chunga angbai tu ani biswayo nang tangbi nang hamari khaide ni o jisuni mo sunna sanja en chungaro nukha ipis mo thano pol kaido ni kokbai toisa krengmani chungaro o ipis mo thana chungnai nei ke chungro pol bo sakbai thangna 3 bochor aro tongoi phurengkabo जों abono जों naikhenugo samungni 19 ni simi ayang naikhe chungo bo 3 bochor tongoi aro ipis mo thani aro joto kristoni takhuk rokno bo phurengka aboni yagulo bo yakari thangi bo borokno muito khlainai bahake pohoro sopainai rok kristo bai tongnai rok bahake tongana abono teibo pisni takhuk rokno teisa muito khlainai aboni ulo chungta munu ngangke asake bobai phurengjagai tewaisa bo muito khlairi ripiro जों pohorni bsaba pohorot je tongna nangmani abono bo phurengoi bo 3 bochor phurengka aboni yagulo bo bhake tongna nang koktum bai bo phurenghoka aboni 30 bochorni poreo John ni bisingti ibis mo thasong bahayengei tong borok tabuk subraino busuk jorate hamjak abo boteisa kaitor John ni bisingti warning remani chungnu aro mohaike chungnugo hunukjakmani ayang puila motha je 7ta motha no sajaka a 7ta motha ni bisingo puila warning rejakmani chung ibis motha no chungnu aro hanjakmake borok mohaike hinjaka neng ano agi hamjak mahake o ifis ni motharok ni takurok nor anate hamjak liya nor age ano busake hamjak norong na wila hamjak mung noro
hamjang bai nora ana hamjak ya nai John bo 30 বছরনি Paul koktun simani yagolni 30 বছর hai John office motani takoro no mujuk tero mani jungoro naikhanke Paul ni kok bai जों office ni motani ki chana sika ka जों mo hakin bahakeno borok jungoro duyo जों yang office ni duyo duini agnisimi dino nake जों nugo tamni oro sane kok naya angma bai pia sungso klaima bai norok agi kaitoni mokolo tutise afro norok osungsani lama hamiawo mang him lajak tabuk kaidoni kok naya bororok no kok narnai nokhani mutai rokni bokhol rokni kok se norok agi knalai soino jungbo yabagno bororok hai जों haino musungtui tonglaikha sak musungtui no kha musungtui no जों khlailaikha sungsarni joto borok kaidor bai joli jaga yagol sujakma hai जोंबो joli jaga yagol sujakna tangnai oro जों oro office ni babak boina porikha ka chungnugo borok haino Ephesus city abongka ajorawo belai center educational center business center cultural center aboni bagai arani bororok cosmopolitan city ni bororok ba borok ni tomung samung baba city o tongai rok ni hai tei aro mondir bo tongo Seven Wonders ni kaisa bo agi bo ancient time je bo Diana temple ni akheba Artemis temple ni jago abo tongani bagai aro podrepot bororo podrepot tomung tonglayo aboni bagai boro Jislu phaimani yag lobo kabangma bororo जों polni bisingtike kokun simen bisingting saimano borok agi tongma haino borok tonglaida amon bagin norok agi managa tongmani tau pohora sokpekya te pasong ka tamisa norok agi borok sinar suta oro tang di ni mane agi sinar suta borok unglayo tabo bonglai tongo te tomung sitra kok labara te kok nangya kok kabang ma kok borok Kristo phaibo borong agina tomung tongmani bagino ol borongno tomung katha pohoro phaija hake tongnani bagai mujuk khaire mani okok tuni bisitike chu borok tameng male Jisu phaibano borong tomung sitra tongo tong oro chungoro tebo puri khangkano go porak serek serek khlaimani bo tongna abon bagai pol borongno okok bai sahoro okok warning rohoro borok tong sitra bo tonglaina Jisu phaimani yaglo bo amon borok mo haki kok masao pol bong ma phronghoro aboni bagai oro pol borongna sahka o pasni onor sulong hangke mall belai hamia tamni sakane abo baino noro bahake tong amno sa kaham ke naidi siarok hake ta tongdi sinai rok hake tongdi lama man khangke tayakati tamni hingke omo ongkhamo o mall hamia jorawa takurok ol pisno sarok o takurok o mall hamia o norok bahake tong norok Wansuki nedi, norok joraman khangke tayakati oko kaham, o tomung kaham no, norok kicing norok salai, norok kaham ke tong lagi. Karon tamni bing hake omol hamyo jadi norok agina hake tong hake norok ibagi hanya, norok bunyo bos haiman glak, norok ni bisinte kaitur bolok jak lak nene pol aras haiman. Ti cinta menuk oro nuk ke bon naik ke sunugo
borok bai lama ta koror jagdi karena abah ke tong hake nota mengenai lama koror jagnai amon bagini pol borok no barbar warning rekana norok और इंग्रजी में के don't be misled ni so norok lama ta koror jagdi tei botitam saka sama ke norok kaito ni khajama busang khaba bohai na khaidi bohai na khaidi oro ang tini jor na naima ha ke mo haisi imitate of God kaitor no sringdi kaitor hai na khaidi inai Paul epis sono jisarman borok tamno sringlai ga ke borok na city ni agini tong borok sringlai ambagini Paul ma sahar ka norok kaitor no sa sringdi kaitor hai khajama busang khaba bohai na khaidi bohai se na khaidi kebono ta sringdi kebo nota baba rekthagdi kaitor haise kaitor wansung haise norok wansukdi norok bohai jengna khaidi imitate bonose imitate khaidi ne bo pol pornosa jengnai nei kha ke tabu horori tendency tamu tong ka ke jeng imitate khaidi sikla rok tabuk jara tabuk sikla tong nai rok borok imitate khaidi jeng imitate themen bahai nuk nga ke bo actor bo cinema hamja ka ke bo actor no imitate khaidi ke bo football hamja ka bo ni footballer no bo imitate khaidi cricketer no hamja ka ke a cricketer ni tomung beba imitate khaidi borok mo hai ke imitate khayo neng je borok no hamja go boni beba style jeng khlai srengmani obose jorti kaham buktui tamo jeng abo wansi ya jeng just blindly mainly siklaro jeng sikla simia jeng borok ni tendencies dongo jeng imitate khainani borok no srengnani jeng erom srengo tabuk tamno je basa gnangi te tu bonu go a boni je hamjak mani a cricketer phanangdi actor phanangdi singer phanangdi footballer phanangdi borok je abo je khlayo abono ni imitate khaimani chungno go sungsar nang ke tam damo borok ni kok bhakesa abo bo imitate khiyo bahake bohi boni hair style bahai mane babak imitate khayo ning je borok na hamjago ning jano hamjago abo imitate abo busurukti kaham amja jeng sai agi ang se imitate ma khai kya Reliance Cup 87 India or Reliance Cup World Cup afro Pakistani afro TV wo Hyderabad kata afro Pakistani cricketer ko belai nai thong borong ni bakrai di style lo ang semas rengka ang kuno samia borong na hamjak ma bai just blindly ang mas rengka sini tendency tongo srengnani abo kahamda hamya samia sini tendency na ke tam khaine jeng srengnani srengo wahing nanai abo bagi or pol masaka kai tono imitate khaidi kai tono srengdi kai tor haise norok na khaidi kebono norok ta srengdi tamni bagi ha ka omol belai hamya jano srengo se abo chungno misled lama hamya chungno telangai mano tabuk chungta munu cerai rok nang theng okara rong theng abo no peer pressure mane tamo neng dol tong ha ke dolo neng saisung jo deklaya ke nini dol se nai tamo dolo tong ide neng secret ning ya dolo tong ide neng churi swak khurisa ning ya swak tong ide tabuk chin sarai rok ma tabuk addicted gitu drug addict tablet addict swak addict gitu abo baki ke abo babak no abo peer pressure abo nahoi bo mas rungo nahoi bo no jor ke khairi ru chini society butam no chungno cerai kaham rok tameng
chini hoda tongna bagai sing ta ma eng ha ka ta mo kaija kha porsa kha ke hoda tongna ni bagai oi ni no are kaija kha porsa ka ta bo chwak purisan ngana ngo biri ngana ngo kwaichana ngo aba ha kana sing ta mungi thang ha ke tabang ma borok sarai kam ro ini kurija khana botol sa ke no borok ta mo addicted ni thang phek lagi thang olo ha ke chwak bai no drug bai no thai thang ma ni chum awon bagina sing ta mo Klaidai ojora hante all samahai se changkabo kainana all tam saga efficient mothano o takurok o efis mothani takurok norok kaitoni khajama busanoro amon bagino o haise na khedi bonoso kosol ke tonga naidi o jebabe wansugo jebabe kaitor nayo norok abah ke tong tam bagi ngake desar bin o mol belai hanya sing tabo mol hanya zorao tong sing jotono sing tabo belai kribisin sa zorao o zorao sing lama corona ni to belai klaisa asike klaisa sing sitite siatate lama corona ni belai klaisa o zorao aboni bagino sing ifis mothani takuro jebabe saka sajaka polbai sungno botabok sahuri dong pol o bisap ni sinti o koptung ni sinti o tribunani kristoni takuro norok agi menaga dongmani jeng jotono ifisai jeng mahayna menaga dongmani saksa jeng pohorno manya dongmani jeng mahayna kaitor bai joli jagai yagul sujakani dongmani kintu kristoni bisingtike jeng tabo pohoro sokaikya kaitorni khajama besangkha aboni bagino kaitor chungno nayo jini kok samani aro oro kok boroga ang belai duita jaka jini bisingo kabang kok labara sanai dong tabo oro kok labara samani kok labara ta salai jini nisau tei kok sitara kok labara tomung sitara sinal suta abohai borok tongmani bagino norok abohai ta tong sidi jini bisingo bo tabu bo kabang ma kristan umani yak lobo kabang ma kok labara sanai bo tong kok bijala sanai bo tong kabang ma tong abas halsa bai paya abas halsa bai kun nino jini arani ongkuri thengya aboni bagino chungtamana Kristo no serenggai tonga nang, kaito no serenggai tonga nang. Sini agini tomu, abo salsa bai tengge, abo ino koroksa pastor, je Oswald Sanders tamlisa, our passion and desire are not removed at conversion. Honor thongke mohai, pastor je Oswald Sanders samani ke mohai, sini musuma sini je passion bai desire, abo jeng conversion beba kuzagi thengi anisa jeng wansago je dino jeng titu kukha mane baptism ka adina no chini tomung chamung beba tumai thanga ni wansago ani sagni opri thanga nisa abo ongkhe aboni bagino oro pol o boro rognobo mas hawta norok agi mohai tongmani mohai samani mohai khlaimani abo norok basaside abo musai ya abo hai sawo mane tamo abo takjak mutaino surima haise takjak mutaino ploma haise abo hai boro rok tamo kristo bai kaitoni ha banta mainnya ni saw kaitoni ha banta tri abo hai boro abo ni bagino se dini jeng ifis mothano jebabe sahawjakha abo haikena jeng ini jotono no sahori dong jungoro nukha 30 bosorni pore ifisas asuk phungjaka polwe phungjak mane 30 bosorni pore bo hai kaitoni suari kobo jonno sahorka 1 runani bagai sotorko khainani bagai
norok agi hamjak ma hai anate abo hai hamjak dia norok agi ano jebabe hamjago tabte norok abo hai hamjak liya norok agi jebabe ano mono abo hai norok te mon liya norok ano je first love romana a first love tab kirikya ni sahor abon bagino Kristen kene chini sak ne baba okri thangya chini tomung chamung abo okri de chini abo bufro ongkhornai jeng jefro Kristo hai ingo kaitor hai ingo jeng jefro terek hai jeng kaitoni kokbai kuplung ingo aprese chini agini tomung agini chamung agini wansukmu chini sakni chini bakhani chini brainni okri ya kata mungnai abo ongkoi de amon bangino Paul abo songno Philippian songno sama hai jeng nana oro tamni sa Philippian songno duini paso tamni sa Philippi mo thano Kristo Jisu wansukma hai norok wansuk thai kaitor hayani suda bo jora bolike kaitor bai baksa na takaya abuni sai bo sakno buksa khlaioi seleng haiseng haisu bo borok gengei phaikya ake borok hai keno nukjak phaikya bo sakno borok kususnamka ake kokna oi thina lama thimna bosika puroso sudo thina bosika omoni bagino kaito bono jotoni sai busugo saka ake te mungrok ni sai bono mungkoto rokha abo banyo Jisuni mungno surina bagoi jugna hawa tongnai ro osungsara tongnai ro ha tola tongnai ro asa kurete yasku masungan ake apa kaitoni sengsasani bagai Jisu Kristus subrai nei bebak no phang phang ke masone oro Filipini mo thani taku rongno bo pul sahaka noro Kristo Jisu haike tongni noro Kristo Jisu kaitorong isudono bo kaitor ni jagao bo thanglia poini ne ang khaikya aboni bagine che tabo Jisuno monnai ro Jisuno ro thangnai ro che Philippi mo thasukno samahai jengno bo sahori to jeng abhai na nang Kristo bebak ya kerei proso thina sudono gosipe kani cho asa poini ne ang khaikya aboni bagine Paul Ifisno bo saw noro kaitor haise indi kaitor wansong haise wansong di kaitor himma haise noro himdi minor saw te Peter ngetam ni sa naidi Peter Agni tero ismi sulo taga takuk samung khlaina bagai bekhano kera ketondi sijai tongdi ji Kristo nukjakpro norok khairok jaknano kha tungsugoi tongdi kok khnanai basa haike kaitoni kok khnadi norok mungsaphano sia pro muchung matei taita tong sidi haing yaoi norok ringnai norok no ringnai kaitor kathar nangma haino norok ko gabago kathar ke tongdi elem baga hai nei sao ang katharba norok bo kathar Peter bo joto Kristen rong saka ang katharba elem bagni kono bo tisai sao ang katharin khaba norok sen kaitor no jodi srungi tong Chini yaksi yagra je tongmani abono sringyaoi aborok bai kringyaoi sing kaitor ni kok bai kaitor ni kogo tongoi kaitor ni kok bai ke sing basoi kaitor no kosol ke tongha ke boni khajama basagi tongha ke sing tamangnai ojorao omol hamiao sing tamangnai sing kaitor ni a habantao जों सबिनो याके जों ता मोंनाय जों अजराव जों मिसलेट होनबायनाय जों लामा खरं ता मगे हेके जों एकै जागायाव दंनाय जाउ दाबो जेमन नमदि पुखरी कायसाव आ कदर दङ आ चिकन दङ
어떻게 보다 동우 아바 하냐 증다고 제 동화 자가 하냐 어로 보러 감 동화 하이미야 동 어떻게 보러 아비성은 증마 동우 보러 감 그래 거럭사파노 엘렘 바고토서 보러 감 거럭사파는 그래 아바 롬 니티니 대셔 사자고 거럭사파는 감 그래 그증 보러 감 메동 지나이 증 보러 감 메동은 이치니 보러 그래 증 어비성은 동이냐이 증 Kaitor dagi mau pasawai kaitor ni khaza ma basaba kaitor ha keno kono cost hoi sungtong layan abose ngana ngai tabu khojo iya ke sungtam nai sing lama koronai omol hanya ang norok no pokok no kesanang song faidi sing ifis mo thano ol sahor mahai sungno bo sahori to amun bagaino ol je kok saka ab haino sing kok bahaino kok labara saya ui tomung kaham tungui sial suta ingya ui sing oro je samani kaito no wan suknani kaito ni tomung tongnani ake oro boso kristo bai te kaito ni hao chen haban nai te oro sesa sao norok kiching norok Kamisa norok anggur buti bai phegi ta tongdi abo norok no sokomonai abo ni sai kola bai kolok jagi lomung te resamung kuthar bai norok kiching norok kok salai di bekha bisingo subrai no lop tutui resamung resap lai di jeng haidi jeng resamung lopung te resamung kuthar bai resabui kai kana chamu lama zagia teke tonani lage chini monam kono muy to faida che chini kristo bai tonani bage che khabaksa kumbaksa ke or noro kiching noro episode so noro kiching noro khabaksa ka to aidi omol hanya o jora o che khabaksa ke kai to no uni tongno koso kai santo jini asanan sitin jotona hambai 어쩌라노 한하이 신이티 방어 이야기 저도는 한번 hello ani khorang kada khanabai khanai tong network check ma khlayo tan hamara network khamian bagi khorang thaya panang mana bai khorang barbar check ma khlayo nakardi belakhan hambai sini tini ni kok tu banai sini elemi sini dikon sukula nono nang epis bisap ni pohoro tongnano kok tongno nang sin bisingo tini tu bukha au sini tongnano tine nang hai sana katal kum bujo khai dipika sini bible ni bising ti khlai nai sini kaito sano buba heke tonamu sunjat abron nang sung tu bukha nona belaikan hambai kaito nono subathung ni nu khok subathung tai sing baskani salogo bahaino ni khok ti sing kaito ni kok thai sing tebo khna lai ni sing poito khlai ojorano sini masang khaksona ya poro paithak ni chamur samnan bagi te abon ya golo sini bisingo sini reverend jutirmoy tongo ang bonotia tongna bagi koinai nang paithak ni surimung surini pandana mathagre nangthung ambano reverend jutirmoy bo paithak ni surimuni bagi jorana nai tabuk ke sini masang khaksang nono ojorana rejago paithak ni chamnan bagi khorang da thangani दिल से आराधना करूं मैं इस जुबां से नाम तेरा लूं मैं पूरे दिल से आराधना करूं मैं इस जुबां से नाम तेरा ही लूं मैं करता हूँ तेरा शुक्रिया मैं प्रभु करता हूँ तेरा शुक्रिया मैं करता हूँ तेरा शुक्रिया मैं प्रभु करता हूँ तेरा
शुक्रिया में तेरे फजल में तेरी दया में लिपटा मैं रहता हूँ तेरे फजल में तेरी दया में लिपटा मैं रहता हूँ मैं रहता हूँ दिल से आराधना करूँ मैं जुबां से नाम तेरा ही लो मैं करता हूँ तेरा शुक्रिया मैं प्रभु करता हूँ तेरा शुक्रिया मैं हामबाय स्टिफेन नों एनाउन्समेन्टनि जराना नायदा Oihe tini announcement. आच्छा दा Fast हामबाय Zoraya. Ane network belai kana hamia. Belai hambai sini masang kakjang no. Singo bahai recha murok sang kana ka belai tong thogo. Khaba sawo. Kai to no sini khabai sang lopnani bona hambai renani bini mung sung sasani bari. Bona sapung hopung bini mung no lobui tong na. Belai kana o recha murok bai kha khom khoma tongo. Hadiah kau jorano sini Reverend Judirmanu Yafari Rizago nang paithak ni suri mung suri rida nang. Bini suriman bisi dekai panda parin. Ja Surimani sekarang jotono sari kaham dekha kaham ya faro ang o pandawo ya phangni simino zugrina hnei tiarung tongose ani nogo thik azora se nograi phairi wei hapsemali apilan simi geborok thangbai khai paiti phon kisa hapka jengbo belai hambai kai tono tei panda tui phangno te tini kok sanai dikon suklal no te joto kurung tongnai taku bukuruk no hambai kai tonorok no hamari klaika te bo klai tongtong hari kai sing suri lainai ang suri nai au afa nono hambai nini sajla jisuni mungbai tamningkai nang agi frung tongma hai tini o sum online o nini sajak sajla rokno kurung rikha ono surina lopna nini kok khanana tei khoroksa bai khana hollaina nuhullaina aborikha au o digisigini jora o mol hamyani jorao nang nini kok thangbai je poito khlainai rokno khabasari tono tini bo o surimani kurunglai thaniwo nang dikon suklalni tui mol hamyani molo nini kok thaibai karak khai tongna kurungai tongna tei alert ngui tongna ni awasaka au afakaitor nang nini a kok naruknai kaitor nang faithful God nini kok thaini khilaf nang kono dino khlaiya nang kok romasuk no khlainai bon bagai nini kok no je poito khlai tongnai rok nini kogono khom kai pusai tongmano bon bagi hambai বিশেষ kai tini o sumbo kurung tongnai kurung jagani bororok Tripura hasteni bisingo ba phataro haksalo sampo tongnai sak saisung khlaibo nokong ngibo toma sikla okra jot tono nang hamari klaika ao hamario tongimanna nang ashirbat khlaji mayek nang afa ango paithak jorao suribo je nini sajla jishuni mungbai tiniro kurung tongnai khanai tongnai surilai loblai tongnai khoroksa korea jot tono no nini khasongma sapma sugno hamari kuplung tonidi khairoma tonidi merukma tonidi jogalima tonidi tei nang tuidulma tongthong aumo jumno kurungrinai tifangrok mono host khainai tifangrok teuro kok sanai resapnai lopnai khoroksa korea jotono hamari tabuk songroni kutulmani jorao afanono haino hai hambai diwo tamkai nang sini suri mano khnaka
Au tabuk afakaitor nini hamjakma bogra Jishu nini khairokma tei falakathar nini khaksang ni mabai chobama tini oro kereng tongnai te hayung gonangi poito khlainai dewak ni sakao molbrum brum tongplai mang tongsi thong. Amen. Belai hambai sini Reverend Jutirmoy no bo paithak ni Hambai. surimung surika opa nono bo haine kaitor hamari khlaiteng ni nukhungo ba hamari khlaiteng. Hambai. Tai jumo Hambai. joto tongnai rok no belai khana hambai maro joto tongnai rok no eko phaidi sing haine hai panda paithago sing joto no salai ma ba joto no mute tongmano unmute khlailai ni haine hai sing joto no khaka hamro holai horka ham hlaiana. Jotono hambai. Hambai. Aksang belai kan kena terani. Aisong. Horkaham. Jotono no. Horkaham. Kaulin. Horkaham. Sini dikon Horinat no nuble. Hambai. Join. Sini nukhung ni picture no daily nayo. Bo miss kaya meeting go bo miss kaya.